Okey, jadi kita dah dengar tentang kos sewa yang tinggi, tetapi ada lagi satu point of contestation ataupun sore spot, iaitu rancangan untuk membuat Kampung Glam ini menjadi lebih mesra pejalan ataupun pedestrian friendly dan juga car light lah. Dan ini saya rasa menjejas mungkin peniaga yang rely on elderly visitors to drop off, macam who need drop off points lah. So mereka memerlukan kawasan yang dapat dipandu ataupun kereta dapat memandu di sana. Jadi mungkin cabarannya, ataupun mungkin kalau Encik Zaki dan Encik Ibrahim boleh kongsikan macam mana kita dapat mengimbangi this Instagrammable walkability yang turis suka, dan juga the functionality ataupun the working neighbourhood yang diperlukan oleh peniaga. Okay. Ni ada dua hal. Yang orang yang selalu bawa kenderaan selalu komplain parking tak ada. Pasal dia nak kalau boleh parking kereta depan mata dia. Betul. Kalau seorang dia apa saya. Padahal keliling Kampung Glam tu ada 600 lebih slot. Itu termasuk bangunan, hotel. Itu masing-masing lah kan. Sebenarnya apa yang kita lakukan, yang sekarang kita spill over daripada OKG, sekarang KGA yang ambil alih adalah road closure, penutupan jalan. Yang awalnya dulu Haji Lane, Bali Lane itu sudah tiap hari, dan bila masuk ke Baghdad Street dan Bussorah Street itu hanya hujung minggu, dan waktu tertentu, hari Jumaat sampai hari Senin Minggu. Sekarang setelah KGA akan mengambil alih semua tanggungjawab ni, kita dah bikin research lah dalam hal pengunjung lebih suka berjalan ke lebih suka naik kenderaan. Kan, kalau kita tengok, kalau orang yang suka relax kat situ, berjalan dengan keluarga, dengan anak-anak, dengan budak-budak kecil, itu lebih selamat, lebih selesa kalau semua road closure dengan lebih aman. Jadi itu yang akan lakukan mula dari Februari. Barangkali minggu pertama kita akan penutupan, melebarkan penutupan jalan di Bussorah Street dan Baghdad Street. Cuma waktunya barangkali apakah pukul 3 atau pukul 5 akan kita tentukan. Ini yang tadi kita bilang, kita kalau untuk hanya berfikir, memang kita tak pernah tinggalkan orang-orang yang berkeperluan seperti orang-orang yang senior, yang memerlukan. Kita akan tempat yang lebih selesa, lebih mapan, untuk mereka, penurunan, untuk pengangkatan, dan juga bas-bas turis. Itu juga satu komplain yang selalu kita dapatlah. Sebenarnya bas-bas ni pun susah juga kalau kita nak terus-terus terangkan. Dia dah turunkan turis, dia nak tunggu kat situ. Itu sekarang kita dah tutup jalan yang sebelah, yang di antara Sultan Gate dan Aliwal Street. Jadi itu dah tak ada bus bay lagi. Sebab itu selalu memang betul tempat bas, tapi bas dah menurunkan, dia tak nak pergi. Jadi bas yang baru dia nak stagnan kat situ. Jadi itu bas-bas yang kita akan usahakan, cuba barangkali ada satu tempat, location itu barangkali di daerah Jalan Kubur yang di other side. Itu akan menjadi satu tempat lah, mudah-mudahan kat situ untuk orang tunggu itu. Because kita dapat komplain dari tourist company, we cannot park our bus. The tourist wants to go there. So which one? If not, we will not bring your tourists there. The tourists there. You see? Satu ancaman pun kalau kita dapat. Jadi untuk tapi kita dah ambil keputusan untuk penutupan jalan. Sebenarnya kita pun ada bikin survey, pengunjung-pengunjung dari negeri-negeri terdekat, tiap-tiap hari penuh, kan? Ada yang datang sini untuk sembahyang. Jadi kita cuba accommodate lah. Jadi keputusan kita buat adalah kita untuk lebih melebarkan untuk apa dipanggil tu road closure lah, supaya pengunjung lebih bebas berjalan dipandangkan dari segi keluarga dan anak-anak. Tapi apa pula macam mungkin maklum balas daripada peniaga? Kan you ada survey macam tourist, families and all. Yes and no. Sebenarnya ada yang banyak kegiatan orang yang take away business.
Dia nak Grab Food datang, pub tu datang take and go. Logistik juga, macam mana dia nak hantar barang. Dia kena restructure, dia kena reprogram semua hari-hari. Macam mana nak hantar dia punya perlengkapan tiap hari, dia punya logistik, dia punya makanan, dia punya bawang, dia punya apa semua kan. Itu terpaksa lah. Itu satu pengorbanan, satu pengorbanan dan pengertian. Dan kita harap jugalah, ini bukan hanya untuk, kalau boleh kita cuba nak please everyone, nak bahagiakan semua orang kat situ. Tapi kita nak juga diorang punya perhatian, pengertian, understanding semua. Ini tempat sebagai kalau kita lebihkan fokus, concern untuk semua orang, tempat ni akan bertahan lebih lama dan lebih rancak lah. Also, just to add, if you look at other countries, studies in other countries where they certain precincts have become car light or even car free, there's almost always opposition at the beginning. But once it's implemented, people see that there is dwell time, that children can walk around on the streets safe, that people enjoy the space, that people just have joy, and not just buzz in and buzz out. Then you're not leveraging on the collectiveness of the space, and you're not experiencing the space. It's very transactional. But if there is increased dwell time, people enjoy the space more and people have fun with it again. So that is something that we're quite confident that people, although there's an initial, because habits are hard to change. So once habits change and they see the benefits of that, I think people will want the car light situation to stay. Jadi adakah ini satu rancangan jangka panjang yang boleh kita lihat pada masa depan, di mana Kampung Glam sebuah kawasan warisan yang bebas kereta sepenuhnya? It's going to happen anyway because Ophir Road is going to be pedestrianised. So we need to sort of come to terms with that as well. So now is more or less like a trial that we are looking at it, but it is definitely something that, whether we want to or not, this is happening to at least for Ophir Road. So we need to make the pedestrian flow nicer, because if we have a pedestrian area such as Ophir Road and then road all the way, then you're isolating Kampung Glam. Betul. For the closure of that Ophir Road, right, when will that likely? I'm not sure. Okay. That one is really like far into the future still, atau? No, I think that there's a timeline. There's a timeline. The official plan, they've gathered feedback from a lot of people from Kampung Glam as well. But if it's not because of COVID, it's going to be launched this year. Or last year in fact. So because of the COVID, so it was disrupted. Kan sekarang katanya adalah penghujung 2007. Mudah-mudahan akan lebih cepat, lebih baik. Jadi semua tahun ini dan tahun-tahun depan itu pembukaan macam-macam. Boleh Heritage Centre, Istana Kampung Glam kan, April. Itu semua katanya Masjid Sultan pun akan lakukan sedikit renovation untuk upgrading lah. Okay, so kalau Ophir Road tutup, then all the small roads yang dekat Kampung Glam tu semua will, in the future, will be closed as well, so it becomes fully covered. You mean the back lane? Yeah, like all the like your Jalan Kelapa, Jalan all that. That's not under the plan, Jalan Kelapa. Because this is the other side. After North Beach Road, the other side. Sebenarnya pun ada lah kita nak plan. Yeah, we're talking about the core area. The core area. Okay. Also the Masjid Sultan, that area, you can't close North Road. Definitely cannot close North Road. Cannot. It's only mostly on where you can see the most vibrant, which is Baghdad Street and the Bussorah Street. Okay. Which you are trialling anyway lah kan, to close. Okay. So you mentioned February will start trialling, tapi it's still for Bazaar still tak tutup, right, the Baghdad Street? You have to close. Yeah, tutup juga. Because Bazaar, the Kandahar Street kita memang tutup. Okay. But will there be Bazaar itself on the Baghdad Street? But no, Baghdad Street no. Baghdad Street no. Okay. So it's like yesterday you cakap, it's the Kandahar, Muscat dengan Sultan Park Gate lah. Okay, Sultan Gate Park. Okay. So this year memang kita try lah, kalau kita nak nampung semua
feedback kan, dan apa juga yang mereka bilang tak sepatutnya kita buat kan. Jadi tahun ni kita downsize, lagipun tahun ni kita lebih jadi tibit sikit lah. But the Baghdad Street will still be closed lah for the bazaar, although tak ada Yeah, bazaar it's dekat closed. situ. So Okay. there will be lots of lampu. Very lights and all. Yeah, we replace or substitute with that kind of attraction. Oh, so can selfie lah. Instagrammable spots. Yeah. So in fact, yang kita buat yang kat kawasan yang terbabit tu semua, jadi kita juga tak mengganggu peniaga-peniaga yang di daerah sana. Jadi kita juga mendengar feedback dari mereka gitu kan. Oh okay, it really cost them a lot. So for us tak sepatutnya lah kalau kita nak mengganggu perniagaan mereka kan. Kalau boleh merugikan, kita mesti ambil satu tindakan atau apa yang kita ni jangan mengganggu kan. So itu salah satunya juga. So mereka diganggu sebab orang lalu lalang ke? Orang cuma tengok aja. Jalan tengok aja tapi tak singgah. Okay. Jadi semua pergi pasal niat nak pergi bazar. Baiklah, terima kasih Encik Zaki, Encik Ibrahim kerana sudi bersama kita hari ini berkongsi pelbagai isu-isu dengan lebih mendalam tentang Kampung Glam. Jadi lepas ni pun kita boleh lunch kat Kampung Glam. Okey, baiklah, untuk menutup tirai mungkin soalan terakhir saya untuk anda berdua, apakah harapan anda untuk Kampung Glam? Kalau apa yang saya lakukan ni sekarang memang dari hati dan saya sangat mengharapkan Kampung Glam tu terus maju dari segi semua bisnesnya, dari segi warisannya, heritage-nya gitu, semua berjalan lancar, damai, dan juga untuk pengunjung tu yang sampai di sana tu boleh membanggakan. Itu harapan saya. Encik Ibrahim, for me, I hope Kampung Glam remains dear to the heart of the Malay Muslims in Singapore, because it is where a lot of our history and tradition is rooted. So that needs to be safeguarded. Alright, baiklah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.